สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ le naˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'o e, a ciˉ gawˬ lehˬ cawˬ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o e haw ve, haw a mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Poˬ htoˇ haw jaˇ neˬ le. Hpaw k'o e, hpfuhˇ peuˬ a dawˇ leh e kaꞈ maˇ hpaw a ve te ve haw jaˇ neˬ. Tawˇ paˉ ve สมาธิ maˇ cawˬ la heˆ vaˬ le. Haw jaˇ maˇ hpehꞈ taˍ law. Maˇ hpehꞈ taˍ law mehˍ, haw jaˇ. Hkaˍ maˇ g'aˇ le, haw jaˇ. Haw jaˇ law mehˍ, haw jaˇ. Maˇ hpaw dawˇ a ve aˬ miˍ peuˬ a dawˇ leh aˬ miˍ hpfuhˇ, aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ ha pa teˇ hinˉ hpaˆ te k'o e, piˇ maˇ g'a. Maˇ hpaw dawˇ a ve, hk'e kaꞈ maˇ hpehꞈ law, haw jaˇ le maˇ hpaw k'o. Maˇ hpaw dawˇ a ve kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ law mehˍ, haw jaˇ leh. Paw lehˬ, laˬ paˇ awˬ mehˍ, maˇ laˬ laˇ htoˇ kuiˬ kaꞈ nyi hk'e teˇ hkui tiˉ kaꞈ, yaꞈ sheh hpaˇ lo hpaw leh chehˇ g'a ve law. Teˇ hkui awˬ hpaˇ lo hoˆ piˇ a leh, maˇ hpehꞈ oˬ. Haw jaˇ, chaw yaˇ chi haw laˇ k'o nyi ma kaꞈ maˇ sha ve k'oˆ le le. Haw laˇ k'o uˉ nawˬ nehˆ kaꞈ kanˉ maˇ k'awꞈ te laˇ ve aꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Maˇ g'a kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve laiˉ haˉ gaˬ oˬ. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ htaˇ law k'o e moˉ, จังหวัดแพร่ le, ngaˬ lawˇ pfuhˍ a g'a ga chaw piˇ leh yawˇ kanˉ te ve moˉ, จังหวัดแพร่ hpawˇ. Yawˇ yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ le saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ nyi haꞈ shaˉ ve awˬ lawn maˍ piˇ ve ceˇ le, yaˇ ehˉ nyi haꞈ shaˉ ve awˬ lawn. Hk'e te leh yawˇ moˇ awˬ k'ai leh yawˇ hk'aˇ suh g'a chaw piˇ leh, teˇ haˉ law k'o e, shehˍ htaˇ fiˉ awˬ hpiˇ shaˇ ca caˇ e leh poˬ htoˇ hiˉ naˍ liꞈ hpaˇ awˬ lawn le saiˍ hk'aw ca guˇ e chi, mvuhˇ nyi a maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a la ve mehˍ le. Taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a la ve law mehˍ. Yoˬ mehˍ le, sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ taˇ zeꞈ e sheˍ. Teˇ geh chehˇ a leh a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ la sheˍ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a tcuhˉ hto laˇ le, maˇ kaˇ kaˇ te k'o e, ngaˬ ceh tiˉ tawˇ yaw k'ai k'o nawˬ hui awˬ bon maˇ g'a le. Tawˇ yaw hpfuhˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ naˉ, yaw leh shu maˇ kaˇ law k'o. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh a, g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh a tcuhˉ hto laˇ sheˍ mehˍ. Suhˍ chi teˇ g'aˇ gaˬ laˇ awˬ lawn le. YouTube hpawˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ mehˍ. Laˬ awˬ ceˇ mehˍ le, awˬ nyi paˍ nuˇ hpaˇ do kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ haꞈ ceˇ. Le awˬ viˉ ma na taiˉ ca di kaꞈ le, meuꞈ keu suhˍ ehˉ kaꞈ, suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve kaꞈ laꞈ sheh kaꞈ le, fuiˍ taˍ la ve awˬ bon jaˇ le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ comment teˇ hpaˍ g'a ga bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ a ve awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Facebook fan page hpawˇ awˬ lawn k'o, 236 g'aˇ hk'e gaˬ la awˬ lawn le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ vaiˇ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw paˇ oˇ paˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. A lo, yaꞈ nyi chi kanˉ maˇ te leh kanˉ jehˬ leh hk'a g'aˇ hteꞈ caˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ iˉ suhˍ maˍ suhˍ teˇ g'uiˬ feu laˇ leh, avocado kaꞈ leh kaꞈ leh leh le, pehˇ g'uiˬ geh awˬ nyiˇ cuˇ g'uiˬ geh awˬ k'awꞈ peuˆ nehˇ a leh paˍ leh dawˬ ve mehˍ jaˇ law. Avocado mehˍ oˇ hk'e te caˇ k'o dawꞈ daꞈ k'ai law mehˍ. Nyiˇ cuˇ g'uiˬ kaꞈ tcuhˉ keu a leh pehˇ g'uiˬ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ keu piˇ a nyi le. Hk'e te naˬ hkehˇ geh awˬ paˍ leh meuˇ peuˆ nehˇ a leh dawˬ ve le. A lo mehˍ jaˇ. Ca vuiˬ dawˬ k'o teˇ hkehˇ ngaˇ hkawꞈ chi baꞈ mehˍ e laˇ. Teˇ hkehˇ ngaˇ hkawꞈ chi baꞈ mehˍ le. Ca vuiˬ dawˬ e k'o naˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le naˉ. Huiˍ hkiˬ liˇ maiˍ awˬ chehˇ ve ceˇ, huiˍ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ. Awˬ viˉ ma ปราณี อาสา le, avocado ปีเตอร์สัน teˇ กล่อง feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi paˍ dawˬ ve mehˍ jaˇ law le ปีเตอร์สัน. Hk'e te leh, yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ lawn k'o kaꞈ teˇ pawˆ hk'aˇ hpui suhˍ le ลูกพลับ k'oˆ ve, awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ caˍ faˆ teˇ yehˬ k'a meh naˬ hkuˬ hpawˇ ve hk'aˇ hpui suhˍ feu caˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Gaˬ laˇ-oˬ, poˬ htoˇ chi ma ma kaꞈ feu laˇ law. Feu hpfuhˇ kaꞈ laiˉ ha k'ai hehˉ mehˍ le hehˉ leh, iˉ suhˍ feu caˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la meh la leh g'a caˇ g'a dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ dawˇ nawˇ laˇ ve, maˇ leuˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ laˇ ve, maˇ leuˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ma mvuhˇmiˬ paˇ awˬ chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh awˬ maꞈ bawˆ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ nuˇ awˬ vaꞈ ciˇ kaꞈ teˇ kaꞈ hpaw chehˇ a ceˇ, vaꞈ ciˇ teˇ kaꞈ le, teˇ kaꞈ law k'o teˇ keu sheˍ le maˇ nawˇ, nyiˇ kaꞈ hk'e hpaw chehˇ a ve law mehˍ le. Chi teˇ hkui vaꞈ ciˇ teˇ kaꞈ hpaw leh meuˇ kaˇ le, meuˇ kaˇ, meuˇ kaˇ k'oˆ laˇ, meuˇ kaˇ, meuˇ kaˇ awˬ kaꞈ teˇ kaꞈ hpaw chehˇ a ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, nawˬ awˬ laꞈ suˍ hpawˇ ve chaw mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh awˬ maꞈ bawˆ leh awˬ chehˇ maˇ hpehꞈ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo naˉ le, chehˇ maˇ hpehꞈ awˬ leh awˬ yawˇ kaꞈ yehˬ hk'aw hpaw tawˆ la ve naˉ, nyiˇ kaꞈ hk'e chehˇ a ve law le. Chi teˇ hkui chaw hpaw chehˇ kuiˬ te a ve naˉ, teˇ kaꞈ law k'o vaꞈ ciˇ hpawˇ ceˇ le, nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o meuˇ kaˇ hpawˇ ceˇ mehˍ le. Chi nyiˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpaw chehˇ a ve hk'e k'o, chi teˇ hkui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le taˇ piˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, chi teˇ hkui ngaˬ nawˉ paˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ g'a peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui leh awˬ taˇ laˇ ve law k'o ngaˬ teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ shaw hpoˆ leh nawˉ paˆ awˬ feu piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui kaꞈ laiˉ g'aˇ taˇ feu laˇ awˬ ve mehˍ le. Aˬ teˇ hkui ngaˬ caˇ laˇ awˬ meh teˇ hpaˍ g'aw tawˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ taˍ ve mvuhˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ chaw awˬ hk'aw paoˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Paoˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a peu-eˬ teˇ geh shaw leh hpu teˇ diˬ g'a laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ taˇ feu piˇ tuˬ yoˬ. Taˇ loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui taˇ laˇ ve law k'o, ngaˬ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ paoˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e te leh, hk'aˬ nyiˇ baꞈ shaw g'a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ le ngaˬ caˇ laˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ te leh nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh hpawˇ toˇ chehˇ ve awˬ pon naˉ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve ceˇ le. Yawˇ hui geh awˬ hpu gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui k'oˆ leh le saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ehˍ pehˬ caˍ piˇ ve ceˇ le. Caˬ hk'a aˉ hpiꞈ aˉ leh shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ hk'e te pehˬ piˇ ve ceˇ vuiˬ a leh le. Hk'e k'o, aˉ meh aˉ kaꞈ awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ chaꞈ tcuh sehˉ kaꞈ le awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a kaˇ laˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ piˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ geh awˬ caˉ daꞈ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hk'a peu-eˬ shaw hpoˆ leh awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ a shu hk'aˬ ma hk'aˬ ma taˇ laˇ ve caˇ laˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ paoˇ tawˆ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e te leh awˬ hpu g'a laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ shaw leh awˬ le nuˉ awˬ taˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ feu piˇ kuiˬ awˬ ti caˉ daꞈ g'a-oˬ le. Chi teˇ hkui le yaꞈ hk'aˇ hpu a tcuhˉ maˇ maˇ heˆ leh teˇ pawˆ tiˉ te diˬ g'a laˇ k'o, shaw hpoˆ leh teˇ pawˆ tiˉ feu piˇ a dawˇ leh le, chi maˇ chi maˇ feu piˇ k'o shuˍ shaꞈ leh naˉ. Hk'e k'o teˇ pawˆ tiˉ shaw hpoˆ leh g'a maˇ laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ taˇ piˇ a te ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui g'a ve caˇ laˇ tcuhˉ hto laˇ shaˍ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga taˇ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le, awˬ viˉ ma a tiˉ teˇ yehˬ k'a le. Awˬ viˉ ma a tiˉ mvuhˇ จังหวัดตาก 48 hpawˇ chehˇ ve yawˇ hui ve yehˬ k'a 2000 baꞈ taˇ feu laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le nyiˇ g'aˇ k'awꞈ taˇ loꞈ la ve mehˍ. Teˇ g'aˇ law k'o le nuˇ awˬ hoꞈ maˍ shaˉ hpawˇ ve le mehˇ faˍ fehꞈ k'oˆ piˇ a k'oˆ laˇ mawˬ le, yawˇ le yawˇ mehˍ le mehˇ faˍ fehꞈ. Yawˇ yaˇ ceuˬ k'a ehˉ cawˬ ve leh awˬ le, yawˇ mehˇ faˍ fehꞈ mehˍ ve ceˇ, hoꞈ maˍ shaˉ awˬ chehˇ ve ceˇ le, สมชาย awˬ e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le, hoꞈ maˍ shaˉ awˬ hpawˇ chehˇ ve yawˇ kaꞈ 1000 baꞈ taˇ feu laˇ taˍ ve yoˬ le. Aˉ meh haˉ gaˬ la taˍ ve. Hk'e te leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le, nawˇ hkiˉ awˬ chehˇ ve le, nawˇ hkiˉ awˬ chehˇ ve, yawˇ kaꞈ 1000 baꞈ taˇ feu laˇ taˍ ve yoˬ le. Nawˇ hkiˉ oˇ ceˇ daˇ hpawˇ ve teˇ kaꞈ mehˍ le, nawˇ hkiˉ oˇ awˬ viˉ ma le, naˉ shiˍ laˇ, naˉ shiˍ laˇ le, yawˇ shu aꞈ uˉ piˇ caˍ ve hehˉ le, นายนพพร te mawˬ le, สลิป hk'aw law k'o yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ meh awˬ naˉ shiˍ le, naˉ shiˍ, naˉ shiˍ k'oˆ naˍ, naˉ shiˍ k'oˆ naˍ le, nawˇ hkiˉ oˇ hpawˇ chehˇ ve le, yawˇ kaꞈ 1000 baꞈ taˇ feu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ma mvuhˇmiˬ paˉ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ve awˬ pon tehꞈ k'oˆ leh taˇ feu laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ nuˇ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ te caˇ chehˇ ve le, awˬ nyi paˍ le suhˉ muˍ sehˉ kaˇ le, suhˉ muˍ sehˉ kaˇ yawˇ kaꞈ 10000 baꞈ taˇ feu laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o 10000 hpaˆ g'a-oˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ feu laˇ k'oˆ leh maˇ feu gaˬ la heꞈ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ heꞈ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ hkui gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ shaw hpoˆ leh hk'aˬ ma hk'aˬ ma taˇ laˇ ve law k'o le, oˇ ma ngaˬ caˇ laˇ hk'a dehꞈ shawˍ keu leh paoˉ hto laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o taˇ ma mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve chaw awˬ pon naˉ le, mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh awˬ hpaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpu taˇ laˇ taˍ ve teˇ baꞈ teˇ sha taˇ le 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 hk'a peu-eˬ yawˇ geh gaˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˇ loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ le, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh maꞈ lonˉ kuiˉ ve htaꞈ pa taw g'a hpaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui hpu taˇ piˇ ve chi lehˬ, yawˇ hui le a shaꞈ caˉ piˇ ve hk'e le k'ai ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh awˬ maꞈ bawˆ ve k'oˆ a laˇ ve chaw, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ te kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a baˬ leh aˉ boˆ le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ ceh taˆ toˇ leh g'a hpaw toˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ma mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ngaˬ hui kaꞈ sha taˇ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve awˬ lawn chi le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˇ laˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le ngaˬ yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ shaw hpoˆ laˇ ve ceh mehˍ le. Ngaˬ awˬ le hk'e te leh shaw hpoˆ leh teˇ diˬ g'a laˇ k'o nawˬ paˆ teˇ pawˆ tiˉ taˇ feu piˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ caˇ laˇ hk'a dehꞈ te leh paoˉ tawˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Taˇ laˇ loˍ laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ dawˇ haˍ mehˍ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi teˇ hkui ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hpu teˇ hpaˍ taˇ laˇ taˍ ve caˇ laˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ paoˉ hto laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Taˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o chi teˇ hkui yehˬ miˉ hpaw a heꞈ mehˍ le. Ngaˬ awˬ kaꞈ lehˉ chehˇ leh cuˬ tcuhˉ laˇ ve le chaw paˉ oˇ paˉ awˬ caˉ daꞈ leh nawˬ hui taˇ laˇ taˍ ve shaw hpoˆ leh nawˬ paˆ awˬ feu k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ piˇ gaˇ ve law k'o le ngaˬ geh awˬ Messenger hpawˇ caˉ daꞈ loꞈ la kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh teˇ pawˆ lehˬ le, oˇ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ k'ai yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ. Taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ yaꞈ sheh htaˇ chaw shiˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ ve hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ 736 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ 256 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh awˬ pon g'aˇ g'a k'ai tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 29 nyi leh awˬ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ, 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ceuˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ ha pa ce le ha pa peu eˬ la yoˬ le. Chi teˇ ha pa peu eˬ la yoˬ. Hk'e te leh ceuˬ hk'awꞈ kaꞈ teˇ hkuˇ hpaˇ oˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ leuˉ taˍ ve g'a taˍ ve naˍ riˍ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ mehꞈ le g'a ve naˍ riˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ mehꞈ maˇ chaweh g'a tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a taˍ ve naˍ riˍ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ nyiˇ hpawˇ le teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ cehˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-aw. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, sa taˇ maˇ g'a kaˇ ve laiˉ nyi gaˬ-oˬ mehˍ saˍ ma-oˬ ceˇ le. Eˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ hk'a dehꞈ yuˬ veu laˇ leh paoˇ hto laˇ tuˬ yoˬ. Taˇ zeꞈ sheˍ, taˇ baˬ laˇ heˆ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve leh, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o maˇ peuˬ heꞈ law mehˍ. Laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heꞈ law le, laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heꞈ law mehˍ. Teˇ kaꞈ tiˉ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ sheˍ ceˇ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e te leh awˬ peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˇ luꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve hk'a peu-eˬ k'awˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ meh mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ k'oˆ ma ceˇ. Le iˉ kaˆ luˇ tawˆ e ve maˇ taˆ e ve naˉ le hk'e te k'o, iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ teuˇ hpoˆ a laˇ ve le, mvuhˇ hk'aw hpawˇ tawˍ e kuiˬ awˬ te te k'o, iˉ kaˆ mvuhˇ g'uiˬ hk'aˇ hk'a suhˍ yaꞈ e maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le, laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ teuˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh, yehˬ k'a hk'aw ve yehˇ tuˬ ve mawˇ yehˇ hk'eu awˬ hk'eu awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh awˬ gu hehˇ gu faˍ ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi teˇ 29 nyi suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, 30 nyi le le ha pa peuˬ la hpawˇ shawˉ pawˍ naˉ, 32 suhˍ ha pa taˍ leh ha pa suhˉ awˇ nyi 8 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ nuˇ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ meuˆ hui-e ve ceˇ. Hk'e te leh le Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ meuˆ loꞈ-e tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le Vietnam mvuhˇmiˬ teˇ taw อ่าวตังเกียว hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw loꞈ la chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ toˉ k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ yaw yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ laˬ hk'e teˇ meˆ taˍ leh nyiˇ meˆ hk'e heh taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ leh naˉ le yaꞈ nyi taˍ leh awˬ 29 nyi taˍ leh ha pa suhˉ awˇ nyi hk'a gaˬ ve le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ teˇ hpaˍ naˉ, awˉ lawˉ peu teˇ hpawˇ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve awˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi taˍ leh le ha pa suhˉ awˇ nyi 8 ha pa hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. 70 เปอร์เซ็นต์ te leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ law k'o le mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yaw la law. 30 nyi taˍ leh ha pa suhˉ awˇ nyi 8 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ le 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw yaꞈ nyi shawˉ pawˍ 40 เปอร์เซ็นต์ 60 เปอร์เซ็นต์ te aˉ k'o, 31 nyi taˍ leh ha pa suhˉ awˇ nyi 8 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yaw k'ai leh 30 เปอร์เซ็นต์ leh 40 เปอร์เซ็นต์ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e te aˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ กรุงเทพ hpawˇ law k'o kaꞈ, 30 nyi taˍ leh ha pa suhˉ awˇ nyi hk'a gaˬ 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve aꞈ nyi ve law k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law mehˍ le yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ awˇ nyi 8 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ 70 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo chi awˬ mvuhˇ yeˬ hk'a caweh laˬ ve k'oˆ ma, laˬ kuiˬ awˬ ti law k'o laˬ jaˇ ve yoˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ จังหวัดตราด hpawˇ le จังหวัดจันทบุรี hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ le. Mvuhˇ hpawˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ g'a ga daꞈ puiˉ jaˇ law le. Hk'e k'o peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ le k'awˇ จังหวัด ceˇ le hk'e te leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ จังหวัด le le uˉ peunˍ chehˇ ve le ผู้ว่าราชการจังหวัด le iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ loꞈ-e leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga piˇ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui toˉ k'o iˉ kaˆ a ciˉ yaw laˇ-oˬ ceˇ le laiˉ kaꞈ laiˉ ti yaꞈ hk'aˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve hk'a peu-eˬ le k'awˇ จังหวัด ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ laiˉ ti luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ law le aˬ miˍ suh ve kaꞈ le laiˉ kaꞈ law mehˍ. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ จังหวัดตาก hpawˇ อำเภอแม่สอด le choˬ paˉ oˇ pawˆ iˉ kaˆ lawˬ lonˉ miˬ yaˇ va di k'oˆ ve le choˬ paˉ oˇ pawˆ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ htuꞈ leh Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ maˇ ve awˬ จังหวัดตาก อำเภอแม่สอด teˇ taw hpawˇ leh awˬ le จังหวัดกาญจนบุรี le จังหวัดสังขละบุรี ไซโยก ceˇ le จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ceˇ mehˍ le จังหวัดขอนแก่น ceˇ le จังหวัดชุมแพ ceˇ le จังหวัดชัยภูมิ ceˇ mehˍ le จังหวัดร้อยเอ็ด ceˇ le จังหวัด le จังหวัดจันทบุรี ceˇ mehˍ le จังหวัดตรัง ceˇ le จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ceˇ le laiˉ kaꞈ law mehˍ hk'a peu-eˬ k'awˇ จังหวัด ceˇ le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le peuˬ laˇ ve aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ laiˉ จังหวัด hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ chi g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh yawˇ paw ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ aˉ poꞈ suhˉ e ve teˇ hpaˍ veuꞈ leh, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ taˇ piˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ teˇ nyi k'awꞈ jehˇ taˍ ve le, a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ law k'o kanˉ k'awꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e te leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ yawˇ kaꞈ a shaꞈ hk'a peu-eˬ 72 hk'awꞈ gaˬ-oˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ 72 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ สปสช. k'oˆ ve naˉ le บัตรทอง 30 บาท ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ tcuhˍ te ve hpawˇ le tcuhˍ tehˇ haꞈ shaˉ ve le teˇ hpaˍ law k'o tcuhˍ tehˇ g'a haꞈ shaˉ ve, tcuhˍ tehˇ haꞈ shaˉ ve chi le tcuhˍ maˇ g'a hk'ehꞈ tuˬ haꞈ shaˉ ve chi haꞈ jaˇ mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ ve naˉ รากฟัน k'oˆ ve le tcuhˍ awˬ gui haꞈ shaˉ ve k'oˆ lo naˉ le co tcuhˍ tehˇ hk'awꞈ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hpu tawˆ law k'o hpu peuˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le chi hk'awꞈ paˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ chi g'aˇ teˇ g'aˇ 72 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve ceˇ le. Yaˇ ehˉ htaˇ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ ve teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ tcuhˍ hpawˇ naˉ le tcuhˍ awˬ gui haꞈ shaˉ ve chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ teˇ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ ve chaw tcuhˍ te keu piˇ ve naˉ le. Awˬ lawˉ teˇ moˍ chaw chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ le บัตรทอง 10 บาท ทอง 30 บาท awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ hpaˍ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ law k'o le สิทธิประกันสังคม teˇ hpaˍ le สิทธิข้าราชการ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le tcuhˍ tehˇ tcuhˍ awˬ gui haꞈ shaˉ ve le tcuhˍ tehˇ hk'awꞈ ve chi hk'e teˇ hpaˍ te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le tcuhˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tcuhˍ keu piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o dawˇ law taˍ ve le โครงการ chi ve lehˬ awˬ yanˇ nyiˇ hk'awꞈ teh a ve ceˇ mehˍ le. Nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ naˉ le nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ nyiˇ hk'awꞈ le chi hk'awꞈ nehˉ hk'awꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ naˉ le nyiˇ hk'awꞈ hk'e โครงการ chi awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ teh taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o dawˇ law taˍ ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ 72,000 g'aˇ le tcuhˍ hpawˇ pa haˉ cawˬ chehˇ ve บัตรทอง awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ gu piˇ leh tcuhˍ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ piˇ leh tcuhˍ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ keu piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o le tcuhˍ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ pa haˉ luˇ yoˬ. Caˇ tuˬ hk'aˬ ma mehˍ jaˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ tcuhˍ behˇ caˇ maˇ g'a laˇ k'o le hk'aˬ ma mehˍ kaꞈ mehˆ suhˍ mawˬ ve ceh tiˉ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ โครงการ chi teˇ maˬ te leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo สิทธิบัตรทอง teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le tcuhˍ awˬ gui haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve le tcuhˍ tehˇ hk'awꞈ ve tcuhˍ awˬ gui haꞈ shaˉ ve te leh kaꞈ le สิทธิประกันสังคม kaꞈ te leh สิทธิข้าราชการ hk'a peu-eˬ kaꞈ te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˉ lawˉ taˍ piˇ k'ai tuˬ ve awˬ สิทธิบัตรทอง awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ tcuhˍ awˬ pawˆ keu a ve tcuhˍ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ gaˇ ve law k'o le chi teˇ hkui nawˬ hui สิทธิบัตรทอง g'a taˍ ve hk'a suhˍ le nawˬ hui ca haꞈ shaˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo สปสช. hpawˇ kaꞈ โครงการ chi teˇ maˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh le mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ leh chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ tcuhˍ te ve hpawˇ โครงการ chi teˇ maˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ taˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ tcuhˍ hpawˇ pa haˉ cawˬ chehˇ ve law k'o le nawˬ hui kaꞈ สิทธิบัตรทอง yehˇ chehˇ ve law k'o nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo tcuhˍ teˇ hpaˍ ca haꞈ shaˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e ka la ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn kaꞈ chi hk'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A loˬ, kawˆ jaˇ le chi beuꞈ nyi haˉ mehˍ chaw yaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hk'e ma ma dawˇ maˇ naˍ maˇ suhˍ le laiˉ g'aˇ tuˉ k'o dawˇ maˇ jaˇ lawˬ law k'o g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ haˍ g'awˇ ve k'oˆ ma, chaw kanˉ te kaꞈ maˇ jaˇ, kanˉ te kuiˬ awˬ te kaꞈ hoˆ baˬ e ve kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ naˉ le hpu shi ca maˇ g'a, jiˬ shehˍ tuˬ maˇ cawˬ, caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ a laˇ leh le pa haˉ laiˉ ceuˬ loꞈ la leh ngaˬ hui nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve sa taˇ kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kawꞈ shaˇ teˇ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma nuˇ, ตำบลว่าเกร็ด ceˇ a loˬ. Ngaˬ hui เชียงใหม่ ve hk'aw le ว่าเกร็ด teˇ taw, iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ chaw paˉ awˬ mehˍ le ว่าเกร็ด k'oˆ ve, uˉ kaꞈ teˇ taw ceˇ k'oˆ ma, kawꞈ shaˇ kanˉ te kuiˬ teˇ kaꞈ ceˇ le. Kawꞈ shaˇ kanˉ te caˇ paˍ chaw chi le, oˇ kawꞈ shaˇ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun naˉ le, shehˇ suhˍ nyiˉ tuˬ ve oˇ ve le yuˬ leh, yawˇ paw liꞈ htaꞈ dawˆ pehˍ piˇ law k'oˆ ma, uˉ k'oˍ saˍ le a maˇ te dawˆ pehˍ piˇ le k'oˆ leh, taˍ nyuꞈ yawˇ aꞈ k'awꞈ na piˇ ve chi yawˇ k'oˆ ve, Paw liꞈ chi yawˇ htaꞈ diˇ hkanˍ laˇ jaˇ ve ceˇ. Yawˇ kanˉ ga caˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ le, oˇ awˬ vaˇ kehˬ teˇ taw hpawˇ kawꞈ sha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ hk'aˬ naˉ naˬ te diˇ hkanˍ laˇ ve ceˇ. Le hk'e te leh yawˇ kaꞈ beuꞈ jaˇ leh yeunˇ maˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw, le kawꞈ sha kanˉ te chehˇ ve oˇ awˬ shehˇ suhˍ, a ma k'oˆ le, htuˉ saˍ mehˇ k'awehꞈ g'awˆ tuˬ ve oˇ ve yuˬ leh oˉ k'oˍ shaˍ keu piˇ a ve ceˇ. Hk'e te leh, paw liꞈ kaꞈ suh ve lawˬ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ tawˇ yaw shaˉ yaw ve chi kaꞈ shaˍ teꞈ te cawˇ law mehˍ le. Chaw yaˇ kaꞈ yeunˇ hkanˍ ve chaw awˬ hk'ehꞈ cawˬ ve law k'oˆ ma le. Haˍ g'awˇ yaˇ maˇ k'oˆ, hpehꞈ sha jaˇ ve chaw maˇ k'oˆ le, yaˇ cuˬ suhˉ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, diˇ ve k'oˆ ve chaw, taˍ nehˬ laˇ ve k'oˆ ve chaw le, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ le, g'a hpehꞈ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ le, chaw bon chaw aˉ mawˬ k'oˆ ve naˉ le. Teˇ hpaˍ k'o haˍ ve g'awˇ ve kanˉ ga caˇ ve le, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o paw liꞈ meh liꞈ g'a hpehꞈ ve naˉ, g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a hpehꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ leh hpehꞈ sha paw sha htaˇ law k'o le, shu aꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ diˇ gaˇ le, chi hk'e te maˇ hpehꞈ law le. Shu kaꞈ nyi ma suhˍ cawˬ ve teˇ yanˇ law k'o, aˬ miˍ hk'oˆ te caˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, nyi ma haw laˇ k'o, chaw hkawˇ maˇ nawˇ laˇ k'o, yeunˇ maˇ g'a laˇ k'o le, nyi le chi hk'e hpehꞈ tawˆ la ve awˬ leh meuˇ law k'o, paw liꞈ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ve mawꞈ k'aw htaꞈ pa taw yawˇ ve a shaꞈ g'a shu ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le, kanˉ ga caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ le, chaw aꞈ dawˆ pehˍ ve chi kaꞈ, nawˬ shu aꞈ dawˆ pehˍ g'a awˬ kaꞈ le, nawˬ beuꞈ ve na laˇ k'o nawˬ shu aꞈ k'awꞈ haꞈ k'aˉ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh shu aꞈ dawˆ pehˍ ve law k'o, nawˬ kaꞈ htaw hk'aw g'a k'awꞈ chehˇ ve le, chaw aꞈ dawˆ pehˍ ve. Hk'e k'o, beuꞈ jaˇ ve teˇ hkui awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo cawˬ taˍ ve aˉ hteꞈ aˉ htaw maˇ k'oˆ, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e teˇ hpaˍ taˇ htawˇ mehˍ le, beuꞈ jaˇ htaˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ le, yeunˇ hkanˍ ve lehˬ, pa haˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Ngaˬ hui maˇ yeunˇ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, pa haˉ chi kaꞈ pa haˉ chu k'ai puiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ lawn kaꞈ yuˬ ve laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ shu geh awˬ kanˉ ga caˇ chehˇ ve maˇ jaˇ le. Hk'e k'o, luˬ ve siˆ ve le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ daꞈ le, chaw yaˇ lehˬ hpehꞈ sha paw sha haˍ ve g'awˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ chaw teˇ to leh chaw awˬ hpfuhˇ cawˬ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le chi teˇ lawn kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ma, a loˬ nyi ma luˬ lawꞈ ve, luˬ lawꞈ lawꞈ ve sa taˇ yoˬ mehˍ le mawˬ. A hpuiˇ awˬ kawꞈ iˉ hpawˇ hpehꞈ ve ceˇ. Mvuhˇ hpawˇ chaw kaꞈ le ngaˬ hui ca vaꞈ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve teˇ a hpuiˇ hpehꞈ ve le, a hpuiˇ awˬ kawꞈ iˉ kaꞈ maˇ oˬ ve yaˇ chaw chehˇ ve yoˬ le. Liꞈ sawˇ chehˇ hehˉ le hk'e te leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ sehˉ lehˉ kaꞈ ca chehˇ a naˍ maˇ suhˍ le, awˬ kawꞈ iˉ hpawˇ le a tcuhˉ tcuhˉ ca chehˇ a hehˉ, yaꞈ hk'aˇ maˇ chehˇ maˇ jaˇ le. A hpuiˇ mawˇ teˇ kaꞈ a hpuiˇ awˬ kawꞈ iˉ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o a hpuiˇ awˬ kawꞈ iˉ hpehꞈ ve awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le, teˇ yehˬ k'a cawˬ ve ceˇ le. Awˬ pa chaw le awˬ miˇ ma kaꞈ dawˆ pehˍ leh le awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma, awˬ yaˇ awˬ leh ma, awˬ leh teˇ g'aˇ kaꞈ dawˆ pehˍ g'a awˬ ceˇ chi ve teˇ g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ tcuhˉ uiˍ lehˍ ve teˇ g'aˇ yaˇ miˇ ehˉ 11 ve chaw le awˬ pa dawˆ pehˍ a te leh dawˆ pehˍ a te leh awˬ yaˇ chaw hpaw-e gaˬ ve ceˇ, naˍ kaꞈ naˍ ve naˉ g'uiˇ hpaw-e gaˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Yaꞈ oˇ hk'e te peuˬ a leh awˬ pa meh yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ k'awꞈ dawˆ pehˍ suhˍ ve law ceˇ. Hk'e k'o awˬ pa dawˇ law ve lehˬ le, yawˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh suh piˇ dawˇ ve hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ g'uiˇ hpaw tawˆ la leh shu k'awꞈ ga piˇ g'a heˍ ve ceˇ. Hk'e k'o nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ le shehˆ g'aˇ teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo suh ve naˉ le, awˬ pa dawˆ pehˍ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ k'awꞈ dawˆ pehˍ ve naˉ. K'awꞈ te a leh yaˇ miˇ ehˉ uiˍ yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ 11 ve a kaꞈ dawˆ pehˍ a te a ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ tcuhˉ uiˍ la awˬ leh hpaw-e gaˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. A lo teˇ g'aˇ ceˇ teˇ leuˉ a ve yoˬ le. A lo aˬ ma pa haˉ cawˬ naˍ maˇ suhˍ le hk'e taw taw dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ piˇ ve. Hk'e k'o awˬ lawn chi k'awꞈ g'aꞈ chaˍ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo diˇ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le. Le diˇ daꞈ laˬ ve mawˬ ceˇ, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'oˆ ve le diˇ daꞈ ve ceˇ. Le yehˬ k'a hk'aw le hk'e k'o pa haˉ cawˬ ve hehˉ le yehˬ k'a hk'aw. Hk'e k'o yaˇ miˇ ehˉ aꞈ g'a k'awꞈ na ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ a lo le nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, maˇ te htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, nawˬ seh gaˇ k'o nawˬ to nawˬ ceh suh naˉ le, awˬ yanˇ awˬ taˇ dawˆ pehˍ piˇ le, haꞈ k'aˉ jaˇ le, chaw k'o a shu kaꞈ maˇ suh gaˇ le. Hk'e k'o, aˬ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi le, shu awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Chi kaꞈ nyi ma lu law law ve sa taˇ te lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ peuˬ laˇ ve teˇ haˉ ce k'o ma mvuhˇ hti la paˇ awˬ shehˆ naˍ riˍ hk'e gaˬ-oˬ law le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ le cuˇ awˬ yehˇ faˉ htaˇ nyi hpawˇ a hpui mui awˬ hpawˇ ce k'o ma le, yaˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ chaw le awˬ ca caˇ e law k'o ma mvuhˇ hti la paˇ awˬ shehˆ naˍ riˍ htaˇ le hk'aw to mawˬ nehˆ ca leh k'awꞈ la ve ce. Hk'e te leh le aˬ miˍ nyiˉ deh a ve ce k'o ma kaˇ yaꞈ k'o aˬ miˍ nyiˉ te la leh loˉ kehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ hkeh chaw gaˬ la leh teˇ pawˆ teˇ yawˇ mawˬ htawꞈ hteꞈ baꞈ k'ai leh le, yawˇ a kaꞈ a laˬ hk'e ngaˇ ha mehˆ hk'e g'awˬ k'ai ve ce, kaˇ hk'awꞈ nawˉ le k'uˉ tsuhˇ veu k'ai ve naˉ le. Hk'e te leh, teˇ pawˆ kaˇ g'aꞈ shehˍ hpaˇ chi mehˍ k'awꞈ htawˇ leh oˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'aꞈ nyiˉ ve ce k'o ma poˬ htoˬ le, k'awꞈ htawˇ k'awꞈ leh k'awꞈ nyiˉ pehˍ te ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ shu oˇ awˬ ca mawˬ law video htawꞈ g'a law mehˍ le. Hk'e te leh hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ teˇ k'o naˬ jaˇ leh hawˉ ICU awˬ hk'aw lo zaꞈ heˆ ce. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ kaꞈ naˬ ve ce le, liꞈ hiˉ yaˇ hpehꞈ ve law mehˍ le, มหาวิทยาลัย awˬ hk'aw lo hiˉ chehˇ ve yaˇ nehˬ law le. Hk'e k'o, yawˇ hk'e yawˇ kanˉ te leh yawˇ awˬ to yawˇ ga leh liꞈ hiˉ chehˇ ve ce k'o ma le, yaˇ nehˬ chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ hk'e te leh, kaˇ g'aꞈ shehˍ hpaˇ chi hpaˇ chaw le kaˇ hk'awꞈ tawˆ la ve chaw, yaꞈ k'aw kaꞈ hteˇ juˇ maˇ laˬ ce, bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ ca dawˬ a law le. Hk'e te leh, shu aꞈ htiˍ baˬ leh kaˇ shu aꞈ miˬ nyiˉ te tehꞈ tehꞈ k'o g'a deh ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ deh le teˇ pawˆ teˇ awˬ hk'aˇ suh g'aw g'aꞈ laˬ leh htiˍ baˬ ve ce k'o mawˬ htawꞈ a le. Hk'e te leh chaw naˬ ve mawˬ ve kaꞈ le, yaꞈ la leh nyi hkawˇ maˇ suhˍ law le teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ k'awꞈ g'aꞈ htawˇ leh k'awꞈ nyiˉ pehˍ a te ve ce poˬ htoˬ le. A loˬ, chaw yaˇ kaꞈ nyi ma kaꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ law le, nyi ma kaꞈ chi hk'e kaꞈ cawˬ law le, nyi ma uiˍ caꞈ le. A loˬ le, shu aꞈ htiˍ baˬ ve shu aꞈ haꞈ k'aˉ cawˇ ve naˉ le, nyi leh ga piˇ cawˇ ve naˉ le, chaw hkawˇ nawˇ a k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ nyi nyi k'o chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve hehˉ mehˍ le, chi hk'e kaꞈ te g'a ve. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le ca te toˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ te mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ te toˇ ve, guiˇ toˇ ve teˇ moˍ chaw maˇ awˬ ve tzuhˬ dawˬ ve k'oˆ ma le, tzuhˬ dawˬ k'o shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo neˉ hui shu aꞈ maˇ ca hteꞈ kaꞈ shu neˉ hui aꞈ ca hteꞈ la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nyu mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ toˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Ciˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ nehˬ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ le mvuhˇ awˬ hk'aw สะพานเหล็ก k'oˆ ve le chaw, aˬ ma k'oˆ le เรือหางแม่ป๋อง k'oˆ ve chaw hpaꞈ yehˬ paˇ oˇ ve haw loꞈ k'oˍ tcuhˉ kuiˬ le naˍ piˇ g'uiˬ paˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ce k'oˆ ma le mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ le yaˇ nehˬ maˇ awˬ ve kaꞈ loˇ ca guiˇ a k'o chaw yaˇ miˇ haˉ k'o suhˍ daꞈ leh mui a leh ca maˇ daꞈ chehˇ ve hehˉ le. Peuˬ laˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ce k'oˆ ma mvuhˇ awˬ hk'aw สะพานเหล็ก teˇ taw hpawˇ le แก๊งซามูไร ce k'oˆ ma piˇ chaw yaˇ hpehꞈ ve law ce awˬ moˍ lonˉ mawˬ htawꞈ g'a le yaˇ miˇ ma kaꞈ pawˇ a ve law ce. Hk'e te leh maˇ suhˍ daꞈ daꞈ ve ce k'oˆ ma hk'e te mui a ve shu hk'aˇ shu guiˇ chehˇ ve le aˉ htaw yuˬ leh naˍ paw chaw a laˇ ve ce. Poˬ htoˇ naˍ paw teˇ hkuˆ naˍ paw teˇ paˉ chiˇ e heˍ ve ce suhˍ hk'aˇ suhˍ maˇ heˆ ce mehˍ le kawˆ jaˇ le. Hk'e te leh laiˉ pawˆ gaˬ ve law mehˍ le chaw naˍ paˇ awˬ เรือหางแม่ป๋อง k'oˆ hpaꞈ yehˬ awˬ paˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ ce naˆ hoꞈ lehˬ cawˬ oˇ teˇ taw chi le hk'e k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ca guiˇ chehˇ ve hehˉ le. Chaw hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ le aˉ htaw chaw keu laˇ ve ce poˬ htoˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ. แก๊งซามูไร ce k'oˆ ma aˉ htaw taˆ toˇ a leh hk'a mawˬ ve hk'e te g'aꞈ chaw k'ai ve ce. Hk'e k'o taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ Ciˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo guiˇ toˇ ve shaˍ tiꞈ te mehˍ kawˆ jaˇ le. A lo chaw kaꞈ chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve hehˉ aw le. Chi hk'e kaꞈ te ve le aˉ hteꞈ aˉ htaw taˆ toˇ a le maˇ suhˍ daꞈ daꞈ ve ce k'oˆ ma le. Aˉ htaw hk'e te yuˬ chaw k'ai ve hk'a mawˬ ve a lo le. Taˍ nyuꞈ kaꞈ g'aꞈ yuˬ ve yaˇ nehˬ teˇ moˍ lonˉ lonˉ yuˬ g'a ve ce le. A lo le yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ taˇ guiˇ toˇ tcuh mehˍ le hkiˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn saꞈ taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ toˇ ve teˇ moˍ naˉ le chi hk'e kaꞈ cawˬ ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn saꞈ taˇ yuˬ veu laˇ leh awˬ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ law mehˍ le. Laiˉ ceuˬ awˬ lawn tawˆ la-oˬ law mehˍ. Chi aˬ ma k'oˆ le แอปทางรัฐ le, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท piˇ laˇ k'oˆ ve แอปทางรัฐ chi awˬ hk'aw lo le g'a ลงทะเบียน ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ chi kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ laˬ ve chi hk'e te ve law ceˇ k'oˆ ma. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na mehˍ. Yawˇ hui chaw link feu laˇ ve ceˇ, neˇ hui โทรศัพท์มือถือ hk'aw ข้อความ maˇ k'oˆ le, Line post feu laˇ ve law ceˇ. Hk'e te leh k'oˆ ve, chaw le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 บาท ve ลงทะเบียน kuiˬ link k'oˆ leh feu laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui le oˇ ve a nyiˉ keu piˇ a leh nawˬ ve ข้อมูล piˇ a k'o lehˬ, hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ le yawˇ nawˬ ข้อมูล hk'aw k'ai leh nawˬ ve ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu a ve teˇ hpaˍ ca cawˬ ve law k'o, yawˇ hui hk'aw k'ai peuˬ ve law ceˇ le. Shaˉ teˇ teˇ mehˍ. Hk'e k'o hk'a dehꞈ na le, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 บาท ve chi lehˬ ลงทะเบียน ve link maˇ cawˬ ceˇ, แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ลงทะเบียน maˇ g'a heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui แอปทางรัฐ k'oˆ ve chi โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo loꞈ veu laˇ leh ดาวน์โหลด leh ติดตั้ง lo a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ลงทะเบียน maˇ g'a heꞈ ceˇ mehˍ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa taˍ leh le, 15 nyi le hk'a gaˬ hpaw laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, 15 nyi k'awˇ ha pa hk'a gaˬ hpaw laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ nawˬ hui gu hehˇ a cawˇ ve awˬ naˉ le แอปทางรัฐ ดาวน์โหลด veu laˇ leh ติดตั้ง lo a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ เงินโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10000 บาท ve chaw ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ hpaw laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ le, ลงทะเบียน maˇ puiˉ ve teˇ hpaˍ law k'o lo a heꞈ ceˇ le. 16 nyi k'awˇ ha pa htaˇ nawˬ hui htaꞈ awˬ meh k'awꞈ keu tcuh laˇ leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te k'ai tuˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te le hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'aˇ hteꞈ naˉ le g'aˇ hteꞈ huiˉ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui geh awˬ cawˬ loꞈ la leh hiˍ lehˬ hiˍ caˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, le awˬ lawn shaˍ taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nawˬ daꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ meh cawˬ hk'awꞈ meh haw jaˇ ceˇ k'oˆ ma, maˇ te naˍ maˇ suhˍ le haw jaˇ ceˇ. Jaˍpaˍ teˇ maˇ heˆ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ haw jaˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ nyi le haw ve suh la yoˬ. Laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ haw heꞈ ve mehˍ le, hpaˇ lo g'a hpaw eh g'a hpaw heꞈ ve haw jaˇ le cawˬ hk'awꞈ paˇ haw jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw shaˉ haw ve ceh tiˉ maˇ heˆ, hpu guˉ piˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ, hpu guˉ piˇ kaꞈ miˬ toꞈ pawˍ peuˬ ceˇ mehˍ. Maˇ te le k'o k'o le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ law k'o i ve htaꞈ pa taw, g'a ve hpawˇ leh le yehˇ ve hpawˇ maˇ hkui daꞈ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hk'aˇ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve luˬ tuˬ a nyi ma haˍ ve ceˇ. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le liꞈ hkawˇ คิดถึงลุงตู่ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ chi hpaw piˇ a leh oˇ AI liꞈ hkawˇ teˇ maˬ te tawˆ ceˇ k'oˆ ma hk'e te, po htoˇ chaw nyi maˇ ve k'o laiˉ laˬ laiˉ laˬ sap gaˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui hpaw piˇ a nyi le, Facebook hpawˇ maˇ k'o TikTok hpawˇ kaꞈ คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ TikTok laˬ ve le luˬ tuˬ a nyi ma haˍ ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ le awˬ cawˇ awˬ yanˇ hk'a suh online hpawˇ chaw teˇ ceuˬ teˇ yanˇ cawˬ puiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ teˇ k'o g'aˇ hpfuhˇ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ laˇ k'oˆ ve chaw maˇ taˆ laˇ g'a heꞈ ve le. Tawˇ hkawˇ toˉ k'o taˆ laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'a ve hpawˇ law k'o maˇ g'a heꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ nyi a nyi k'o le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ chi teˇ hkui kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ piˇ ve ceˇ awˬ lawn k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw, g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ piˇ ve ceˇ le. 1 ชั่วโมง ve a le, 248 baꞈ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ teˇ nyi kanˉ ga caˇ ve 300, 354 ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ 1 ชั่วโมง ve ceˇ, 1 naˍ riˍ ve a 248 baꞈ hk'e g'a ve ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ hpu naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui Jaˍpaˍ hpu ngeu ye chi kaꞈ awˬ hpfuhˇ yawˇ e ve ceˇ k'oˆ ma le. A loˬ le, lehˉ ceuˬ lehˉ yaꞈ hpehꞈ chehˇ awˬ mehˍ le, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ รัฐบาล Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ k'oˆ ve naˉ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ piˇ ve ceˇ. 1 naˍ riˍ ve a 248 baꞈ hk'e toˆ ve naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve hpu suhˍ k'o, 1 naˍ riˍ ve a mehˍ ngaˬ hui law k'o teˇ nyi kaꞈ le 200 300 hpaˆ e ceh g'a ve le, a lo peuˬ daꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ caˇ ve law k'o hk'a shuˍ ehˍ caˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ awˬ caˇ ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ g'a ve hpawˇ law k'o maˇ shuˍ daꞈ le, peuˬ daꞈ jaˇ. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ law k'o kanˉ cawˬ ve law k'o kanˉ hk'a dehꞈ k'uˉ te leh kanˉ hk'a dehꞈ teꞈ ceˇ awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui chaw kanˉ ce ve kaꞈ maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. kanˉ ci kanˉ maˇ cawˬ kanˉ maˇ g'a te caˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ. Chi ve lehˬ ca k'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ le, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o บริษัท โรงงาน kaꞈ hoˆ baˬ e ve kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ le. Chi teˇ hkui law k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ oˇ ve mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ naˉ le นายก leuˆ ve naˉ ประธานาธิบดี leuˆ ve le. Nuˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ hk'a caweh pa haˉ cawˬ daꞈ chehˇ ve le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn k'o peuˬ laˇ htaˇ Donald Trump a le naˆ yuˬ leh bawˆ a te ve law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ aꞈ maˇ heˆ naˉ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ geh awˬ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ awˬ ta suh heˍ ve le. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le kanˇ paˆ k'oˆ ve chi kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ dawˆ pehˍ la law mehˍ le. Hpu shi kanˇ paˆ chi chaw kaꞈ dawˆ pehˍ g'a ve law le kawˆ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi awˬ hpu leh kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ teˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ le. Le hpu cawˬ k'o kanˇ paˆ kaꞈ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve ceˇ, kanˇ paˆ cawˬ k'o hpu kaꞈ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve ceˇ. Chaw yaˇ chi kaꞈ heuˆ gaˇ ve chaw leh kuiˬ maˇ cawˬ law le. Chaw yaˇ kaꞈ lawˇ hpaˆ uiˍ jaˇ le. Heuˆ gaˇ ve leh kuiˬ maˇ cawˬ law le. Teˇ yaꞈ g'a k'o nyiˇ yaꞈ k'awꞈ heuˆ gaˇ, shehˆ yaꞈ g'a k'o awˇ yaꞈ heuˆ gaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ htoˇ yaꞈ puiˉ mehˍ sa taˇ kaꞈ k'aoˍ maˍ maˇ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ teˇ heˍ le k'oˆ k'o, hiˉ naˍ riˍ 37 naˍ riˍ teˇ heˍ law ngaˬ tcuhˉ loꞈ la vaiˇ ve le le. Eˬ le, yaꞈ piˇ le hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh k'oˆ k'ai shaˍ. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo รัฐสภา awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ พรบ gu ve ceˇ le. Yaˇ taˇ dawˆ k'oˆ ve ceˇ. Yaˇ le maˍ ve awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ chi ma ma maˇ g'a yehˇ k'oˆ leh le, yaˇ ehˉ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve naˉ le คุ้มครองสิทธิ์เด็กทั้งร่างกายและจิตใจ ceˇ. Yaˇ ehˉ aꞈ le nyi haꞈ shaˉ ve naˉ awˬ to leh nyi ma hk'a gaˬ hk'e k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย chi teˇ dawˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui taˍ bvuhꞈ chehˇ ve ceˇ le. Yaˇ maˇ g'a dawˆ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo yaˇ maˇ g'a dawˆ leh, awˬ pa awˬ e kanˇ paˆ yehˇ leh yaˇ le, le kanˇ paˆ chi ma ma maˇ g'a yehˇ k'oˆ ve naˉ, a loˬ le, teˇ hkui dawˆ tcuh laˇ neˉ awˬ dawˆ leh maˍ kaꞈ yaˇ maˍ haˍ jaˇ yaˇ taˇ k'awꞈ dawˆ k'oˆ laˇ le. Yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a yuˇ hkanˍ ve yoˬ. Yaˇ daꞈ maˇ daꞈ ve chi awˬ pa awˬ e kaꞈ laˬ ve mehˍ le. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˍ caˍ k'o yaˇ daꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ maˇ maˍ law k'o yaˇ kaꞈ le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ k'ai la ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ hpawˇ ve ka mui k'oˆ laˇ k'o kaꞈ le, shu shaꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ lawn ka mui teˇ hpaˍ na gaˇ ve law k'o le, oˇ awˬ YouTube hpawˇ maˇ heˆ kaꞈ TV hk'aw le, hk'a dehꞈ ca hpawˇ na nyi le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve le ka mui hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te hpiˆ taˇ te yaꞈ mehˍ le. กฎหมาย awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ te hpiˆ te yaꞈ law k'o, a shu kaꞈ nawˬ htaꞈ gaˇ laˇ maˇ g'a le awˬ lawn k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ yaꞈ ve law k'o, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve lehˬ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gawˇ lehˬ g'a chehˇ ve yoˬ le. Hk'e taw taw taˇ hk'aˇ heꞈ le, neˉ hui awˬ g'a caˇ aw le, teˇ nyi pun teˇ nyi g'a caˇ heꞈ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ lehˬ maˇ g'a hpawˇ toˇ, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ nyi a nyi sheˍ le. Yehˬ hk'aw kaꞈ maˇ g'a chehˇ, muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve kaꞈ g'a baˬ ve naˉ le, mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve aˬ miˍ suhˍ lonˉ hpehˇ keu a laˇ ve ceˇ, chaw suh chaw naˬ ve hk'aˬ ma k'e le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ lehˬ oˇ hk'e teˇ hk'ehꞈ maˇ g'a hpfuhˇ sheˍ gawˇ lehˬ g'a chehˇ a heꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te hpiˆ taˇ te yaꞈ mehˍ. Hk'e leh hk'e te leh le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ pawˆ tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ hpfuhˇ ve chaw, chi hk'awꞈ chaw le sa maˉ kaꞈ faˆ caˇ ve ceˇ a loˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˇ maˍ laˇ k'o a loˬ ngaˬ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve, faˆ chaꞈ chi le poˬ htoˇ naˆ tsuhˇ teh pehˇ k'o awˬ kaˇ sawꞈ yuˬ ceˇ k'oˆ ma kuiˇ nuˬ ve kaꞈ cawˬ ehˉ maˇ heˆ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ jaˇ le. Faˆ chaꞈ chi ma ma kaꞈ chaw a mawˬ jaw le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ faˆ chaꞈ chi le, chaw yaˇ muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve aꞈ naˉ, caˇ peu eˬ ve ceˇ k'oˆ ma, a loˬ le meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve aꞈ hpehꞈ la ve aꞈ hkiˇ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ saˍ maˇ miˬ te a ve maˇ k'oˆ le, ti mi heh te a ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ maw maˇ maw teˇ nyi le hk'a dehꞈ ca nyi chehˇ mehˍ le. Aˬ meh teˇ hkui te kuiˬ aˉ awˬ dawˇ leh le teˇ nyi ca k'awꞈ nyi k'o, aˬ meh teˇ hkui faˆ caˇ peuˬ a laˇ k'o, faˆ tawˆ peuˬ a laˇ k'o le nyi ma luˬ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ le. Chi teˇ hkui muiˬ caˇ paˍ awˬ geh lo le pa haˉ lonˉ caˇ paˍ lonˉ chi awˬ faˆ chaꞈ law ce k'oˆ ma le, faˆ chaꞈ tawˆ baˬ peuˬ ve ceˇ le. Chi hk'aw hk'e le chaw kaꞈ a mawˬ jaw k'oˆ laˇ ve le laiˉ g'aˇ kaꞈ le, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hpehꞈ htawˇ le hk'a dehꞈ yeunˇ hkaꞈ le. Pa haˉ chi kaꞈ laˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ cawˬ k'o e, peuˬ e tuˬ ve awˬ nyi awˬ yaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ le te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ pa haˉ cawˬ ve diˇ diˇ yoˬ. Teˇ kaiˬ kaꞈ pa haˉ maˇ cawˬ ve maˇ cawˬ le, kanˉ ca te kaꞈ le kanˉ te kuiˬ awˬ pa haˉ cawˬ, awˬ chawˇ paˆ kanˉ te kuiˬ geh awˬ pa haˉ cawˬ, awˬ hoˉ awˬ pa haˉ cawˬ le. Cawˬ ve mehˍ le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kaꞈ le iˉ kaˆ luˉ baˬ miˬ paˆ e ve le, maˇ heˆ kaꞈ faˆ tawˆ ve naˉ le, chi hk'e teˇ hpaˍ pa haˉ cawˬ ve yoˬ le. Aˬ ma kaꞈ kanˉ te kaꞈ pa haˉ cawˬ ve diˇ diˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ a yiˇ uiˍ ve awˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ yehˇ leh, pa haˉ laˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ g'aꞈ ca leh g'a gu ve le, nyi ma gawˬ leh ve awˬ hk'aw lo dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh naˉ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ a loˬ, กีฬา iˍ daꞈ chehˇ ve Olympic k'oˆ ve naˉ, Paris hpawˇ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ nu te k'ai chehˇ ve a loˬ. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o Olympic กีฬา iˍ daꞈ ve k'oˆ laˇ k'o miˬguiˬ hk'oˆ naˉ huiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ mehˍ a shaꞈ hk'a suhˍ le huiˉ ve pyawˬ ve chi kaꞈ yawˇ e puiˉ law k'o ma, chi beuꞈ gaˬ leh maˇ huiˉ oˬ mehˍ le. Ngaˬ awˬ to k'oˆ chehˇ ve naˉ le, chaw ngaˬ awˬ to tehˆ maˍ laˇ chehˇ ve le, maˇ huiˉ oˬ law k'o ma le. Yaˇ nehˬ htaˇ law k'o a loˬ กีฬาโอลิมปิก k'oˆ laˇ k'o huiˉ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ law mehˍ le. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo law k'o le, a shaꞈ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ tuˬ te tuˬ ve maˇ e leh le, ha lehˬ ve chi hk'e ve awˬ yanˇ kaꞈ tcuhˉ caꞈ ca maˇ g'a oˬ law le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le กีฬาโอลิมปิก teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ iˍ daꞈ k'ai chehˇ awˬ ve yoˬ le. Nawˬ กรุงปารีส hpawˇ le g'aˇ hteꞈ iˍ daꞈ k'ai chehˇ awˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ chi awˬ kaꞈ le กีฬา iˍ daꞈ leh laꞈ shawnˍ g'a ve a loˬ, shu aꞈ kehˉ g'a maˇ jaˇ ve chaw hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ law mehˍ. Hoꞈ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ เหรียญทอง ngaˇ maˬ g'a oˬ law, เหรียญเงิน nyiˇ maˬ, เหรียญทองแดง nyiˇ maˬ, hk'a peu-eˬ k'awˇ maˬ g'a oˬ ceˇ. Naˍ baꞈ teˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ law mehˍ le. กีฬาโอลิมปิก awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 29 nyi awˬ hk'aw lo เหรียญ g'a maˇ ve naˉ le. Peuˬ aˉ k'o naˍ baꞈ nyiˇ jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ ceˇ le. Jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ a loˬ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hawˉ hk'aˬ ma maˇ yaw lawˬ le. เหรียญทอง awˇ maˬ, เหรียญเงิน nyiˇ maˬ, เหรียญทองแดง teˇ maˬ, hk'a peu-eˬ suhˍ maˬ g'a oˬ ceˇ. Le peuˬ aˉ law k'o เกาหลีใต้ ceˇ. Oˇ เกาหลีใต้ kaꞈ cheuˬ jaˇ law mehˍ le. Naˍ baꞈ hk'a shuˍ ehˍ k'ai law เกาหลีใต้ leh jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ chi naˍ baꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve suhˍ เหรียญ g'a oˬ ve naˉ, เหรียญทอง le awˇ maˬ, เหรียญเงิน nyiˇ maˬ le เหรียญทองแดง teˇ maˬ, jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ leh เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ hk'a shuˍ ehˍ law mehˍ le. Naˍ baꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le. Naˍ baꞈ awˇ law k'o le Australia mvuhˇmiˬ ceˇ. Australia mvuhˇmiˬ kaꞈ hkawꞈ เหรียญ g'a oˬ law le, เหรียญทอง awˇ maˬ le เหรียญเงิน nyiˇ maˬ ceˇ. Naˍ baꞈ ngaˇ le USA ceˇ, America mvuhˇmiˬ le, เหรียญทอง shehˆ maˬ, เหรียญเงิน hkawꞈ maˬ le, เหรียญทองแดง le, เหรียญทองแดง เหรียญทองแดง maˇ g'a lawˬ le. เหรียญทองแดง shehˆ maˬ law le, hk'a peu-eˬ 12 maˬ g'a oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ hkawꞈ law k'o ฝรั่งเศส mvuhˇmiˬ, naˍ baꞈ suhˍ Italy mvuhˇmiˬ ceˇ le. Oˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ hk'aˬ ma leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ g'a heꞈ law mehˍ, teˇ เหรียญ kaꞈ suhˍ suhˍ law mehˍ, naˍ baꞈ hk'aˬ ma g'a maˇ suhˍ sheˍ naˉ. Eˬ, le chi teˇ hkui maˇ g'a heꞈ law le. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ g'a tuˬ yoˬ naˉ, awˬ lawn k'o maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ นักกีฬา suhˍ k'ai a ve maˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ กีฬาโอลิมปิก le miˬguiˬ hk'oˆ lo กีฬา iˍ daꞈ ve awˬ lawn naˉ le yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Eˬ le, sha taˇ kaꞈ yuˬ teh kaꞈ peuˬ sheˍ-oˬ, peuˬ sheˍ-oˬ mehˍ le sha taˇ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ chi ngaˬ a tcuhˉ loꞈ la vaiˇ law mehˍ le, ngaˬ maˇ dawˇ nawˇ e leh, a tcuhˉ loꞈ la vaiˇ law. Yaꞈ hk'aˇ maˇ keh-aw le, maˇ keh-aw, maˇ keh-aw. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le hpehˇ yawˇ kaꞈ a tcuhˉ k'awꞈ haw a shaˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ awˬ meh tcuhˉ tcuhˉ g'a k'o yaˇ liꞈ henˇ ve le ga chehˇ ve, a lo yaˇ shehˆ g'aˇ gaˬ leh hehˉ tehꞈ jaˇ meh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hpu ca g'a kaꞈ tcuhˉ caꞈ maˇ g'a yehˇ le, yaˇ liꞈ henˇ ve yaˇ piˇ a k'o peu eˬ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ puiˉ leh chehˇ g'a ve yoˬ le, maˇ pehˇ yehˇ hk'e k'o lehˬ, A lo maˇ hpehꞈ-aˬ heˆ le. Awˬ lawn k'o, yaˇ shehˆ g'aˇ cuˇ yiˍ ca ve heh ve awˬ yanˇ le, ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ law k'o, chi hk'awꞈ paˉ awˬ 12 taˇ maw hoꞈ awˬ e ve yoˬ le. Neˇ hk'awꞈ law k'o มหาวิทยาลัย awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ le. Ngaˬ yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o ม.4 henˇ chehˇ ve le. Yaˇ paˍ ehˉ teˇ maˬ law k'o ป.5 henˇ chehˇ ve naˉ. A lo g'aˇ hteꞈ caˇ hehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo, yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ na g'a jaˇ awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ hk'a caweh awˬ vuiˬ pfuhˇ hehˇ ve k'oˆ ma. A lo yaˇ cuˇ yiˍ maˇ ca peuˬ a laˇ ceh ceh k'o, awˬ vuiˬ chi uˉ hkuiꞈ liꞈ teh a maˇ hpehꞈ le awˬ lawn k'o, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi awˬ hk'aˬ ma piˇ aˉ kaꞈ le, shaˍ tiꞈ maˇ te yehˇ puiˉ ve law k'o peuˬ e ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ paw e teˇ hpaˍ le, awˬ suhˉ awˬ ka naˉ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ piˇ aˉ ve law k'o, yawˇ ve a shaꞈ teˇ co e ma ve awˬ hk'aw lo yehˇ caˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ paw e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ suhˉ awˬ ka maˇ teh piˇ aˉ g'a kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ piˇ aˉ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ le cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ piˇ aˉ mehˍ. Hk'e k'o hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve chaw le, yaꞈ nyi kaꞈ feu laˇ k'ai peuˬ. Yaꞈ nyi feu aꞈ ve shawˉ pawˍ gaˬ la tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์ a ciˉ haꞈ laˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ เก็บเงินปลายทาง te a ve teˇ moˍ a ciˉ haꞈ k'aˉ laˇ le. Nawˬ โทรศัพท์ maˇ haꞈ piˇ k'o mawˇ nyiˇ shehˆ pawˆ ca shuˍ leh maˇ g'a laˇ k'o, ngaˬ geh awˬ k'awꞈ dawˆ hk'awꞈ la ve k'oˆ ma, k'awꞈ paˍ hk'awꞈ la ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ feu hpfuhˇ kaꞈ peuˬ, ngaˬ geh k'awꞈ k'awꞈ la hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ peuˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o a ciˉ na g'a laˇ le, เก็บเงินปลายทาง kaꞈ cawˬ a ve le. Hk'e k'o oˇ laˇ ve law k'o hk'aˇ suhˍ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'awˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ เก็บเงินปลายทาง k'o g'awˇ a ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o mawˇ suhˍ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le, เก็บเงินปลายทาง le. Mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ na g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve chaw law k'o saˍ laˇ hpehꞈ-aˬ le. Chi teˇ hkui mawˇ cawˬ a, cawˬ mehˍ le. Awˬ cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ le, kanˉ te huiˍ leh awˬ mawˇ pfuhˇ heh ve chaw teˇ hpaˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ cawꞈ naˍ ve law k'o cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˇ kaꞈ tcuhˇ haw haˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ hpehˇ yawˇ hawˉ tuˬ le, oˉ k'oˍ muiˬ oˉ k'oˍ naˍ oˉ hpu hpeuˆ ve le. Chi kaꞈ awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve kaꞈ shehˉ yeꞈ hpehꞈ-aˬ le. Chaw k'awꞈ mehˉ k'aw oˉ k'oˍ awˬ suhˍ taˆ jaˇ laˇ k'o le, oˉ k'oˍ muiˬ a laˇ k'o shehˉ le yeꞈ piˇ a kaꞈ hkehˇ-aw lawˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ yehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o yehˇ chehˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ yehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ vuiˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hpu taˇ piˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ heꞈ ve law k'o le, ngaˬ dawˇ a ve chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o, ha pa suhˉ hpawˇ law k'o feu piˇ a dawˇ a ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, caˇ daꞈ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ caˇ laˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ te leh k'awꞈ paoˇ hto laˇ tuˬ yoˬ naˉ le. A shu hk'aˬ ma hk'aˬ ma taˇ laˇ ve, hk'e k'o awˬ shehˍ hpaˇ taˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Liꞈ kaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ tuˬ yoˬ le. A shu a shu taˇ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le, taˇ laˇ loꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Ngaˬ awˬ pon taˇ laˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˉ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a hpaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ laˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ ve awˬ pon taˇ piˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ le G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Shawˉ hpeuꞈ ngaˬ hui k'awꞈ mawˬ daꞈ a le teˇ g'aˇ te la teˇ g'aˇ teˇ chehˇ teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o comment g'a shaˍ le teˇ pawˆ lehˬ comment k'awꞈ g'a shaˍ. YouTube paˆ kaꞈ yaꞈ puiˉ 500 g'aˇ hpaˆ taˇ la mawˬ le awˬ bon jaˇ. Naˆ tsuhˇ heuˆ gaˇ ceˇ e le saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le sai le ngaˬ ve เบอร์โทร 091 le 069 99 awˇ mehˆ le pehꞈ le chi ve a htoˇ laˇ le chi ve a htoˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw hawˉ nyi le ngaˬ oˇ ve feu taˆ laˇ ve le โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ le 091 069 le 9998 naˉ le chi ve a te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Win Love kaꞈ le nyi ma suhˍ ha peꞈ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Caˇ daꞈ caˇ daꞈ ceˇ ha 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 ceˇ le e le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ. Awˬ viˉ ma na taiˉ ruˇ faˉ caˬ haˉ le ธิตา ประพันธ์ le star star kaꞈ le caˬ heh ngaˬ piˇ kaꞈ aˉ hpehꞈ nawˉ niˆ kaꞈ le gawˬ daꞈ ceˇ mehˍ hu hk'e le maˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh le awˬ viˉ ma na taiˉ kaꞈ le comment taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ teh teh yoˬ. Peuˬ aˉ leh Facebook hpawˇ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Facebook hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ 1600 g'aˇ taˆ la lawˬ le awˬ bon jaˇ le. Mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ suhˉ ve laꞈ naw peuˬ le nyi ma suhˍ awˬ ha piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ. Le Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yoˬ mehˍ, yoˬ mehˍ, saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ. Yoˬ le, yoˬ k'o yoˬ le. Maˇ heˆ k'o maˇ heˆ le. Le kaꞈ tuˉ awˬ ha hpu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Le teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment nawˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi chaw ngaˬ hk'a dehꞈ zaˍ ve k'o mehˆ k'uˉ kaꞈ hpu lonˉ hpehꞈ awˬ lawn le yaꞈ nyi zuhꞈ jaˇ leh, yaꞈ nyi kanˉ maˇ te leh hk'a dehꞈ zaˍ ve le. Chaw aˉ k'aˉ jaw, maˇ k'oˆ le, saˍ maˇ awˇ caˇ, avocado suhˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ feu laˇ ve leh leh awˬ le, maˇ k'oˆ le aˉ hpehˇ hawˆ caˇ leh chehˇ a ve mehˍ le. Mehˍ a mehˍ hk'e ceh g'a caˇ kaꞈ, a lo chi teˇ ciˉ suhˍ maˍ suhˍ g'a leh jaˇ leh mehˍ jaˇ. 091 le, 0699998 le chi teˇ hkui ngaˬ chaw ปักหมุด a laˇ le, YouTube paˇ awˬ, Facebook paˇ awˬ le. เบอร์โทร ปักหมุด a laˇ mehˍ. Maˇ ปักหมุด g'a law vaˬ chi mehˍ le hk'e te leh, chaw feu taˇ laˇ ve nyi le naˍ hkaˇ bon hpaw ni miss call hpawˇ le 091-069-9998. Ngaˬ ve chaw k'awˇ awˇ mehˆ te leh hiˉ k'oˆ ma tawˇ sha jaˇ le, k'awˇ maˇ jaˇ ve mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, Haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le. Liꞈ bvuhꞈ laˇ k'o aˉ mawˬ k'oˆ ma kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ teˇ mawˬ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, hk'aˬ hk'e ceh piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. เบอร์โทร a sheh htaˇ piˇ laˇ awˬ vaˬ le, piˇ laˇ awˬ vaˬ mawˇ leh a. เบอร์โทร teˇ g'aˇ k'awꞈ lawˬ leh 091 le, 069-9998 le. Kaoˇ maˇ jaˇ ve ngaˬ ve chaw, kaoˇ awˇ mehˆ cawˬ ve mehˍ awˬ le meuˇ. Le chaw hawˉ feu a laˇ awˬ le. Oˇ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw loꞈ la vaiˇ leh tawˆ kaꞈ tawˆ e vaiˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon